Online Manipuri ayuki pau yengbiriba pumnamak puthoi laisramna khurumjari ahanbada maroiba pau. Ngasigi lanfamda Iraipakidamak thawai thakraba Athouba chitomcha Unlf mapugi leikolda ingna chikna leirasanu Athoubana kathokli yawaloina khumang chausilli. Kanglaipa punma kholauge update gi lokhocherake Myanmar dagi kablakpa nongmaina India macha maring jati gi angang ama makokta pandana Sokle Galdod haibadi stern side haibani hauzik leiriba situation asi divert taunana batubina kamjong gi stern thangba side lan toba hobira o hairibani. Hello respected Kuki leaders, Kuki NP, KIM, UPF, KNO, KSSO, GSQ, KWU, GHQ, KW HR District and Block Kuki NP amadi MLA sing masing yamlaba aikhoigi lanmi sikre amadi khuzu khulai kaya amasu yeknaba singna phakre probably KNB inside Myanmar adumapu aikhoi pandam phangdriba fawba tung handuna cheloi hauji aikhoi paisa yamna leitre amadi chitna haiba yadaba darkar leiba polam singsu yamna watle amadi awaba fiba mayoknari sigumba situation asida aikhoina karamna lan tawgani adongi size gi problem amata leite aikhoigi praja singi khanbiduna aikhoigi position asi khanbiduna chanbiduna kamjongi stern thangba side rom da tawba yaba tawbiro aronba infiltration war kamjongi stern side lom dagi tawbirakpa taragadi somda attention divert tawba ngamgani situation divert tawba ngamgani Kuki leader pumnamakta haijari.